Hari uwundushije kubaho personne kabisa. Je ndazi yuko je kuva kera je ndazi yuko ntunze kabisa. Uwuzomenya yo ngurwa niwe azovuga ko ntatunze. Je nico gituma je nabandi none ntitwabanye kuva kera, nta mukuru w'igihugu. Je bose carabwira, je wundusha itunga naze gaha duharure, dushira aha ku meza, ndaba yandusha, tuyaharura amahera dufise, uwitwa ko ari umutunzi andusha. Sha muri yaridi nawe nyene nasaze udahera kweri. Basha bamureka kugira ipfa ry'amahera. Umuriyadi nasaze ari amahera adahera. Yaharure nawe wumve ubu nyene bawuguhe, urabe ko utazorinda upfa utarawumara. Je narabiharuye sha. None urya 200,000 ku munsi, ntuburi mwana wume? Par jour urya 200,000, uburi mwana wume? Sawa, urya 200,000 par jour, muri yaridi urya iminsi ngaha 5,000. Iminsi 5,000 ni imyaka ingaha? Iminsi 5,000 ni imyaka 13 irengako. Imyaka 13, urumvise? Imyaka 13 wiyicariye gusa wirira 200,000 par jour. Uyu munsi 200,000, ejo 200,000, hirya y'ejo 200,000. Urumva warayiborewe. Hariho igihe uziyiba warabiborewe ziraguhoma, kandi urashobora kuzinywa gushikaho ziguhoma ukaziheba complètement. Hari n'igihe rero utagwara igitigu ugacupfa n'ingoma.